Ih hnoi mbuo doqc yiem naaiv Matv^taai Sou da'5 zaang 17 yiemc. Yesu njaaux leiz-latc nyei jauv. Maiv dungx hnamv yie daaih guangc Mose nyei leiz-latc caux Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Yie maiv zeiz daaih guangc. Yie daaih weic bun yietc zungv cuotv daaih zien. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih lungh caux ndau corc yiem jienv nyei ziangh hoc, leiz-latc nyei yietc dimv yietc waeqc nzaangc zungv maiv haih ndortv zuov taux nyungc-nyungc dunh yunh nzengc. Hnangv naaic, haaix dauh baamz liemh faix jiex wuov diuh leiz aengx njaaux mienh fih hnangv nyei baamz, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv zuqc zoux gauh faix jiex. Mv baac haaix dauh muangx nzengc leiz aengx njaaux mienh fih hnangv nyei zoux, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv duqv zoux hlo. Yie ziouc mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh gauh longx njaaux leiz nyei fin-saeng caux Faa^li^si Mienh. Maiv zeiz aqv, meih mbuo zungv maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv.